بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, warekkada malebbi nennia kaminang sipato simata ripuada, ilalenna sukkuru'ki yamanenna pappenyamanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba isadari yarega nade, liu eganna pappenyamanna Puang Allah Ta'ala ko idi. Sehingga narampe aya'e makkedai benne meloki rekeng-rekengngi, bilang-bilangngi pappenyamanna Puang Allah Ta'ala, majeppu de naille. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Narekko meloki bilang-bilangngi pappenyamanna Puang Allah Ta'ala, de naille naseng Puang Allah Ta'ala. Iya tonaro passabarang, de memeng to nasuroki agamata bilang-bilangngi pappenyamanna Puang Allah Ta'ala. Naiyakia nasuromi sukkuruki pappenyamanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro waramparangnge makanja, tapi de najanciki Puang Allah Ta'ala manyameng narekko megaki waramparang. Iyaro sehat-e madeceng, tapi de najanciki Puang Allah Ta'ala to sehat-e manyameng. Bakka to magarette'e, to cantik'e makessing. Tapi makkeda agamata, de najanciki agarette'ketta, acantikatta nyameng. Naiyakia nigi-nigi tau sukkuru, ijanci Puang Allah Ta'ala, okko Puang Allah Ta'ala manyameng. Jadi sara'na nyamangnge sukkuru, iyatu passabarang adele'na Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi sukkuru mesti manyameng. Narimakkuannaro nasseriki maneng simata sukkuruki pappenyamanna Puang Allah Ta'ala dengan tiga cara. De to paja bacai alhamdulillah. Yang kedua, tuli sadari agi-agi yappunnai, de gaga polenganna banna pole okkoi Puang Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, syukur, dan ini yang paling tinggi, ipegau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala. Ini niri pesangkana. Iyanae tau manyameng tu okko lino, onro cinampe'e, lebbi-lebbi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Salawat na sibawa pappasalama. De toni yallupai simata makkiri lokko seddi ata kaminang malebbi, ata sukku'na Puang Allah Ta'ala. Ipanonnai okko lino 63 taung, bukan sekedar datang. Temakkeda adanna passejarae, ipanonnoi Nabitta Muhammad sallallahu okko lino, dega akkattana Puang Allah Ta'ala banna nakkelorangi yakkai cueri. Yakkelorangi yala contoh, yakkelorangi yala uswah hasanah, akkaciorang malebbi. Narimakkuannaro, pede mega atuo-tuongenna Nabitta yacceri, pede mega to deceng ilolongang. Iyaro ompai passabarang, atau simata massalawa lokko Nabitta, podo bare salawatta, nassabari nalomongi Puang Allah Ta'ala, simata makkacue ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sining tomatoakki silessurekki malebbi maneng engka hadir. Mohon maaf sebelumnya terlambat datang. Nasaba masigitta iyewe di pinggir sawah. Nainappa ku yala tutu ko daerah. Biasa mu mattama Masjid Agung, khotbah sama pengajian. Tapi iya daerah barusan sampai di sini. Tadi dua kali saya turun bertanya, baru sampai. Ya, makanya mohon maaf, walaupun masih sempat berjamaah, tapi agak lambat datang. Ya, terima kasih. Masigitta macantik. Alhamdulillah, luar biasa. Bisa termasuk taman dari taman-taman surga. Narekko meloki mitai tanda-tandana to madecengnge, salah seddinna nasa anre gurutta, nasa agamata, to mallalo golingnge, to mallisu-lisue lokko bolana Puang Allah Ta'ala. Liseri bolana Puang Allah Ta'ala, iyanatu masigi'e. Onroang kaminang malebbi, onroang kaminang makessing nasa Nabitta, nasa di kampong, masigi. Iko engka tau koli-koli lo masigie, ajappui nasa Nabitta, tau malebbi iyatu. Nasaba magi, onroang kaminang malebbi lalanna seddie kampong, itu iyasangi masigi. Inakko engka tau lise masigi, insya Allah ata malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Bodo bare napannennuang manengngi Puang Ta'ala. Seddi ata mappoji lokko masigie. Nasaba tanrai seddi tau ipoji okko Puang Ta'ala. Narekko taggettungngi atinna simata melo lokko masigie, mabbare jama, roa-roasi bolana Puang Allah Ta'ala. Sining tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, malebbi maneng ke hadir. Iya melo uwala pallise wettu ilalenna pengajiangnge, Masjid Umar Al Amin. Cocok ni? Iya, makasih. Iyaro idi umat sellengnge napagguruki agamata. Iyaro cita-cita nomor sedditta, aga-aga kaminang maladde ilellung, suruga. Ya. Nasaba okko ri suruga monro sininna nyamangnge. Bahkan nyamanna nyamangnge okko suruga. Ya. Narekko okko lino tomataki malo addampang maraja, lino makkeda adanna agamata, de'gaga tau mulle manyameng matteru. Narekko lino. Lino yasenna. Sisogi-sogi'na toe engka sussana. Sitanre-tanrena pangka'na toe engka sussana. Magai lino. Lino sussa nyameng, sussa nyameng, silih berganti. Tau sogi, tau peddi pada. De'gaga tau peddi masussa matteru, engka moto tu nyamanna. De'gaga biasa masussa matteru, engka moto tu nyamanna. Makko moto to sogie, to ki pangka'e, engka sussana, engka perri'na, lino asenna. Tapi narekko nyameng mennennungeng meta lolongeng, okkopi ahera. Iyaro nakkada adanna agamata, tau kaminang macca tuo, de'gaga kaminang maladde nalellung, sanna suruga pammasena Puang Ta'ala. Nasaba sipeddi-peddina to okko lino, narekko tamai suruga sori monri, taddeng parengngeranna lokko perri'na okko lino. Tapi sebalikna naseng agamata, haddese'na Nabitta rampe. Sikanja-kanja'na atuo-tuongetta okko lino, ya, bettuanna yappunnai maneng lino lollong lise, engka maneng yappunnai, tapi assori monri ternyata de' napileki Puang Ta'ala mancaji lise suruga. De'gaga gunana, magai. Siddi manne ilalanna narakana Puang Ta'ala naseng Nabitta, iyallupai maneng lunrai okko lino. Anro peddi'na. Sehingga makkeda adanna agamata, de'gaga tau pada-pada cilakanna narekko assori monri nattama suruga. Sebalikna, de'gaga tau pada-pada upe'na narekko assori monri mattamai suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannaro, mohon maaf, judul yang saya sampaikan agak mappabbetau-tau, tapi lebbi mui pabbetau meno ko lino daripada siruntuki assori monrina Puang Allah Ta'ala. Iyaro judulna siramaku yaitu engka eppa passalang nassabari tauwe terhalang masuk surga. Ya, eppa persoalan, setenganna mega. Ilolongo kurang, tapi eppa memang palatturang. Dan ini yang pokok. Engka eppa persoalan nassabari de nawedding mattama suruga. Narekko ahli maksiat mattama neraka, wajar. Narekko para koruptor mattama neraka, wajar. Narekko iyaro tau napoji tipu padanna rupa tau, mohon maaf. Kampotta Sidrap termasuk daerah yang paling dikenal di Indonesia. Maega penipunna, termasuk kampokku Aju Bissu. Hampir seluruh anak mudanya tidak ada yang bekerja berat. Angke naseng jama-jama magampang, de nassupu sai namega di. Ya, ku iyaro mattama neraka wajar. Tapi makkeda adanna agamata, engka matu tau passumpajang, pappuasa, pabbere jama, magala massidakka, tapi de nawedding mattama suruga gara-gara eppa persoalan. Iyana parellu maneng icermati, tappodo de kigaga lalenna. Ya, nomor seddi. Aga passabarna passumpajang, passidakka, pappuasa, de nawedding mattama suruga, iye meppengulangi adanna Nabitta. Upalattu miya. Yang pertama naseng Nabitta, de nawedding mattama suruga namuni passumpajang, iyanatu tau maborroe. Makkeda Nabitta okko seddi hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin." Nabitta makkeda, "Wa narekko pabbasa Ogi, nasaba Nabitta tania Ogi, dibattuangi Ogi." Ya, makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannah." Bahasa Ogi, na pura de nattama suruga. Na iyaro adanna Nabitta, Bapak Ibu, musti tongangi. Lettu iya essoe, mappammula macca mabbicara Nabitta, lettu mate, de'pa gaga siddi adanna naruntu pabbanua linoe, adanna Nabitta belle. Tongang maneng. Namuni wetturo de'pa na terbukti oleh ilmu pengetahuan, tapi sekarang terbukti satu persatu adanna Nabitta. Salah seddi adanna Nabitta, de'na mattama suruga tau engkai lalenna atinna mappada simperra kama-kama nasogie pole okko aborrongengnge. Jaji to borrongengnge bahaya ladde. Ya, aja lalo to maborro. Wattunna napoi addese Nabitta e, engka sahaba angka tangan. Makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, upoji apa ya baju makanja e. Upoji apa ya na makanja sandalakku. Upoji makanja bolaku, upoji makanja kendaraku." Aga pappela-balina Nabitta? "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Majeppu Puang Ta'ala maserro magaretta, napoji anu magelloe. Napoji anu makanjae. Makanjai pakeatta tania borrongeng. Makanjai kendarata tania borrongeng. Makanjai bolata tania borrongeng. Maega ulawatta tania borrongeng. Napuji Puang Allah Ta'ala anu mabelloe. Tapi aga pa yaseng tau borro naseng Nabitta napattaru haddesa'na, al-kibru, yasengnge tau maborro, batrul haq wa ghamtun nas. Dua cirinna tau sombongnge naseng Nabitta. Dua hakikinna tau maborroe naseng Nabitta. Yang pertama, batrul haq, menolak kebenaran, natolla anu tongangnge. Aye, perluki hati-hati tomatoakki, terutama idi maumuru'e, biasa tu napangajariki anak-ana'e. Kebetulan naisseng alena idi, jangan menolak. Contoh kecil naseng de gurutta, seddi doktor S3. Nasaba mappegau seddi jama-jama de nasicoco agamana, ipangajari okko ana SMA e. Makkada, "Ya Pak dosen, ya Pak doktor, menurut ussengnge ya, de nacoco onna tapigau e." Narekko aborongeng muncul, makkai lapong dottoro, aga to musseng iko? Dottoro kaiya, S3 kaiya, dosen kaiya. Aini aborongeng. Menolak kebenaran. Makkada adanna kapata, namo pole okko tau laingnge. Narekko anu tongang, ambil. Yaku tongang, al-haqqu bir rabbik. Iyaro tongangnge pole ko Puang Ta'ala. Namuni pole ko bitimunna umuru maloloena idi. Tapi lebih napahangi, saya pribadi mohon maaf, namu anak SD maccerama, maladda to uperhatikan. Nasaba de nangka uruntu to maccerama okko podium e, na degaga ulolongang. Toli angka usadding ulolongang. Oh. Toli angka tongang ulolongang pole ko ceramai, namuni anak SD. Apalagi narekko gurutta na maccerama. Ya, jangan menolak kebenaran, karena itu ciri orang sombong. Yang kedua, ciri-cirinna, tanra-tanrana tau maborroe naseng Nabitta, ghamtun nas, ipakatunai padatta rupa tau. Ade tu na masalah mega ulawatta, Ibu. Loki bottingnge, kuning semua, ponno jaritta, pangka ibu-ibu ita matteddu jarinna. Ya, de kasi nusse pakai cara manre beppa. Melo massiru, siladda katanni ro beppa, Pak, panno ye. De naccenga mata. Iyami namatuna kinasang Nabitta, narekko ipakatune padatta rupa tau. Ipandang deng enteng to degai ulawanna, ipandang mariawe to degai ulawanna, ipandang mariawe to meje kendaraanna, ipandang mariawe to meje bolana. Itu yang dilarang oleh Nabi kita Muhammad. Dan itu ciri orang sombong. Iyaro passabarang pangulutta dua sahabat ijamin mattama suruga, metau ladde mappakeang makanja. Magi? Berobai nasaddi perasaanna. Yang pertama Umar bin Khattab. Yatu Umar, angka nangka seddi wettu, angka baju bekas yarengngi okko sahabatna, napakei. Te wettunna napake, mubbai perasaan de namanyameng naseddi. Samanna merasa mariasa na tau laingnge. Lisi bolana, naselle bajunna, napake baju biasana. Yang kedua, Abdurrahman bin Auf. Iyaro Abdurrahman bin Auf tau kaminang sogi'na sahabat e. Wettunna mate aruara tu nattong ulawanna. Sehingga sejarawan mengatakan manusia terkaya sampai hari ini Abdurrahman bin Auf. Ukurannya kalau wettunna mate, aruara tu nattong ulawanna. Tapi iyaro Abdurrahman bin Auf, mohon maaf Ibu, mega anak buahna, mega karyawanna. Pakaiannya, de gaga assilenganna pakaianna Abdurrahman bin Auf siwa karyawanna. Magai, metaui mubba rasa bangga, rasa kesombongan, sehingga dia pakai pakaian seperti dengan karyawannya. Nappa ni gue, maladda-ladda sisala tu. Narekko engka bos na karyawan. Tapi Abdurrahman bin Auf maladda najaga magai, metau immubba napakatuna padanna rupa tau. Dan Nabi contoh utama, Nabitta nigi-nigi tau newa siolong-polong, nigi-nigi tau mabbicara, selalu merasa sayalah manusia yang paling dihormati Nabi. Itu ampinan Nabitta. De'gaga napakatuna tau sogi naruntu napakalebbi, tau pedde siruntu napakalebbi, pejabat ne masiruntu napakalebbi, rakyat biasa ne masiruntu napakalebbi. Napakalebbi maneng. Ini yang dua dihindari tomatoakki. Jangan menolak kebenaran, aja nipakatuna padatta rupa tau. Menjadi orang baik itu baik, tapi merasa baik itu tidak baik. Menjadi orang saleh itu salah, kata ulama kita. Tapi merasa salah itu soleh. Jangan dibalik. Ya. Makkeda adanna gurutta, merasa orang soleh itu salah. Tapi merasa orang salah, merasa orang salah itu soleh. Ya, makanya tu teko tuli merasa salah. Daripada tuli merasa tongangi. Nah, belum tentu tongatta. Nasaba narekko merasa tongangi, biasa nipassala tauwe. Biasa ipakariawa tauwe. Magai tuli yasengngi ale tongang. Tapi narekko yasengngi ale salah, berusaha mencari kebenaran, insya Allah. Iyana to malebbi ri sesena Puang Taala. Ini yang pertama, tomatoakki, bapak-bapak, ibu-ibu, tapabelai iyasengnge aborrongang. De' nawedding tama suruga naseng Nabitta tau engkai lalenna atinna simperra kama-kama pole okko borrongangnge. Aja lalo tapakatunai padatta rupa tau, aja lalo tangga mariawai padatta rupa tau, nasaba iyatu aborrongang naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Yang kedua, passabarang passumpajang orang taat, orang saleh tidak bisa masuk surga naseng agamata, adanna si Nabitta. Yughfaru kulla dzunubi syahidin illa dain. Salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, hadis sahih. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaddampengeng maneng dosana tau mati syahid, sangadinna inreng. Iyaro amatengangnge kaminang malebbi, amatengang kaminang matanre onronna ilalenna agamata, mate syahid asenna. Wedding napaccoe keluargana 10, mattama suruga narekko engka to mate syahid. Tapi makkeda Nabitta, iyaddampengeng maneng dosana to mate syahid e, illa dain, sangadinna inreng. Jadi penghalang masuk surga yang kedua inreng. Makkeda si taccata, narekko engka koruptor, korupsi 100 miliar, masuk neraka, itu keren. Nasaba 100 miliar. Tapi makkeda adanna taccata, engka patto asri monri, 1000 rupiah, de' nattama suruga. Engka inrenna 1000 rupiah. Naisseng engka inrenna 1000 rupiah, de' nawaje namate. Itu menghalangi masuk surga. Nasaba mate syahid lagi tauwe, naseng Nabitta yaddampengeng maneng dosana sangadinna inreng. Jadi hati-hati dengan utang. Apalagi kita sekarang dianggap gampang inreng. Kredit itu inreng. Apalagi ada'na Ogi e. Aga sanna ri goccangnge? Arisan. Ibu-ibu sama. Ingat, arisan utang. Yang menang itu berutang sama yang belum menang. Karena arisan itu akadnya utang piutang. Iyaro menre asenna makkinrangi. Pole ko pe makkinrang. Pole ko to depa nenre asenna. De' niacceng ko agamae. Tapi makkeda agamata, minta doa. Nabi minta doa setiap hari, "Allahumma inni a'udzubika, ya, minal maghrami wal ma'tsami, wa a'udzubika min ghalabatid dain." Salah seddi ise doana Nabitta mello dang, "Eh, Puang, tapebelaika pole ko inrengnge." Itu Nabitta, esso-esso. Wekke lima ke sesso mello doa, "Eh, Puang, tapebelaika ko inrengnge." Tapi umatnya zaman sekarang, mohon maaf, mencari utang. Ya. Itu kredit motor, kredit mobil, kredit rumah. Inreng maneng ya, termasuk arisan utang. Termasuk naseng agamata, janji. Itu kan anggota dewan koe. Kepala desa. Nah, bahaya tu, pamajanci maneng ya. Sebelum waktunna pemilihan, wae jancinna liwe kan. Makkeda agamata, al-wa'du dainun. Iyaro janci inreng. Jadi dua rupa naseng agamata inreng. Inreng materi, inreng janci. Namu janci inreng to. Iko engka keluargata mancaji anggota dewan, namaega jancinna, taparingerrang. Makkasola kita asri monri, na de' nalunasi jancinna. Asri monri nawaja. Nasaba makkeda agamata al-wa'du dainun. Iya tu janci inreng. Yang kedua, parellu to pahang itu saudara-saudaraku. Iya sange inreng, sitonga-tonganna sange inreng. Sininna yappunna iya tania hakta inreng. Mabiasa tu di iceccero to, engkai napoi menre bolata makkatto-katto, "Assalamualaikum," tapi inreng ka dita. Malabbi mo iya, Pak. Mapparamisi mo iya, apa minreng. Di, tabe, Pak. We, masussa kasi, engka dukku mi waja, tapi nraingka ditta. Tapi nraingka siminggu. Tellu taung de nawaja. Makanja mo cedde, iya pa mapparamisi mui. Mega silessuretta makkuwe makkinreng. De napparamisi. Nala bawammi. Ya, mohon maaf, di medsos banyak kita temukan. Engka kasi tomatoa pensiunan, ada simpanannya di bank 80 juta. Cuma kalau oleh aplikasi disuruh buka aplikasi ini, Pak, Bapak dapat bantuan, pencet ini, pencet itu, masukkan nomor ini, masuk. Ternyata dalam sekejap 3 menit hilang uangnya 80 juta. Niga jama-jamang iyaro? Tapahani to? Liwa pi sussana ya inrenna. Alena tona de namapparamisi nalai. De tona najai. Inreng manengi, mohon maaf to bataki. Padangkang maceko-ceko inreng. Biasa ki lo pasa, Ibu. Ibu. We, malli bale lure. Bale lure di. We, mari nyawa mitai. We, sitanga kantong matu ye. Sisenna pertama kantong anggo isi jippu-jippu. Napattongko aga sanro, napa aga ya sanro. Ih, narekko engka silessuretta mako tapangajari di. Makanya kita kewajibatta paringerrangi. De nawedding maceko-ceko padangkangnge. Wailul lil mutaffifin. Neraka wail nappunnai padangkang maceko-ceko. Naokko pasai de to cekoangnge mani makurang. Iyaro maceko-ceko engka manenni modele'na. Di, makkeda agamata, agi-agi yappunnai natania kejujuran, inreng asenna. Ya. Baru parahnya di hari kemudian nanti itu, agi-agi yappunnai tania agagatta, itottong asiri monri nappai gora. Iyaro biasa napuji mala aga kantor desae, mala kadera, mala bangko, mala aga. Tatottong to asiri monri matu, nappa tagora. Nawi engka kadera ya alani, cau natottongi. Makkai to yasenni, ala manenni. Itu no paralluang. Nah, itu bahaya di hari kemudian nanti. Nah, ini yang kedua, tomatoakki, inreng. Hati-hati dengan utang. Iya tu passabarna Nabitta, narekko engka sahabat mate nakkutanang. Narekko persilakan Nabitta, "Ya Rasulullah, tassumpayangi to mateta." Makkutai Nabitta, "De to gaga inrenna?" Engka seddi esso iyaro wettu nakkuta Nabitta, "De to gaga inrenna?" Mate seddi keluargana makkeda, "Ya Rasulullah, ada utangnya 3 dinar." Aga naseng Nabitta, "Assumpayangi to matemu." De wassumpayangi to engka inrenna. Mette mani sahabat Qatadah, makkeda, "Eh, suro Puang, tassumpayangi kasi, iya pattanggung inrenna." Ai, nainappa Nabitta melo sumpayangi lapong to mate, nasaba engka nattanggung inrenna. Ternyata ditelusuri di kemudian hari, natelusuri taccata, aga passabarang, na de namelo Nabitta massumpayangi to engka inrenna. Nasaba makkai taccata, nigi-nigi to yassumpayangi ko Nabitta, pasti se suruga. Na riapo nawedding mattama suruga to engka inrenna. Nanti ada yang tanggung. Makanya Bapak Ibu mohon maaf, hati-hati hidup. Boleh berutang, tetapi niat bayar. Nasaba engka metto to makkinreng, nappa minreng de metto na maja. Pura de nawaja ko. Makkai Nabitta nigi to makkinreng, engka niana melo mpajai, ibantu yokko Puang Allah Taala ilo mo mpajai inrenna. Tapi nigi to minreng, nangka metto niana de namelo mpajai, pura de naulle mpajai inrenna. Nah, makanya penting Bapak Ibu, nasaba memang hidup ini, mohon maaf, saling tolong menolong. Kita makhluk sosial, tidak bisa hidup sendiri-sendiri. Kita butuh bantuan orang lain. Tapi ingat, iya tona yinreng yulle mpajai. Melo ka makkutana, iyaro Nabitta pura butuh ka minreng. Yang ibu-ibu, bapak-bapak tahu, pura ka minreng Nabitta? Jawabannya pernah. Bahkan Nabitta meninggal dunia dalam keadaan berutang. Tapi ada digadai. Apa yang dia gadai lebih banyak daripada yang dia pinjam. Jadi tidak ada masalah dalam Islam. Ya. Agana nagadai Nabitta, baju besi, baju perang digadaikan sama Yahudi untuk makanan gandum. Supaya Nabi bisa makan. Sahabat tidak tahu. Bendeng ini sahabat tidak jaji. Nasaba banyak sahabat yang mau menolong Nabi, tapi Nabi tidak pernah menyebut kesusahannya di tengah sahabat. Engka nangka wettu Nabitta, 2 mpuleng de nangka namannasu ku bolana, magai degaga wedding nasu, magai degaga wedding nasu, degaga si nalolongeng Nabitta, tapi Nabitta de nangka nalaporo ko sahabat e. Narekko maperri Nabitta de nessengi sahabat e. Tapi ku manyamangi nesseng sahabat e, magai Nabitta malabo. Ah, ini yang kedua, tomatoakki. Passabareng na terhalang te mattama suruga gara-gara inrang. Hati-hati dengan utang, kita hidup di era yang gampang sekali menawarkan utang. Di aplikasi HP, weh, magampang ladde je wita. Ada tanpa bunga, pinjam 40 juta tembus, pinjam 60 juta tembus, ternyata 1 bulan kemudian, ditarik semua. Walaupun katanya tanpa bunga. Ini yang kedua, kita masuk yang ketiga. Aga passabareng nomor tellu. Nassabari to ahli ibadae de nawedding mattama suruga, makkeda siadanna agamata, iyanaritu tau engkae peppettui assisumpunganna lokko padanna rupa tau. Ini juga bahaya di, terutama ibu-ibu. Ibu, oh ibu, jangan ada bombe budi. Jangan ada bombe na. Wei, aga naseng Nabitta dalam hadis qudsi, "La yadkhulul jannata qati." Mappabbitau tau si. De nattama suruga tau pappettuangi assisumpunganna lokko padanna rupa tau. Ya, iya bahaya ladde, Ibu. Di, namu tersinggungi, maaf. Makanya salah satu amalan yang sangat dicintai Allah, al-afu, pemaaf. Narekko engka tau wedding balas dendam, narekko engka tau wedding mapeddi ati, narekko engka tau wedding mappeja lokko pada rupa tau, Nabitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liwe bate'na kapere mappeja lokko Nabitta. Tapi aga ilanna tena Nabitta? Al-afu, addampeng. Jangan dendam tomatoaki. Ya biasa di anu cedde mi sisala siki. Gara-gara manu mi bali bola, sisala si bali bolata. Ya. Gara-gara anak-anak mi massasa, sisala siki bali bolata. Na biasa ku anak-anak massasa, anak-anak mi atu asenna. Pada mena ku anak-anak maruka ko masigi pa, ayo mo tacairi. Narekko anak-anak maruka ko masigi e, anak-anak memang asenna. Iya mena meja ko to majjanggo maccarita ko masigi massumpaya to. Iya ku anak-anakmu maccarita lo maka masigi itu biasa itu. Apalagi yang mau apa guru, esso-esso siruntunanna passumpaya ko masigi e, mattennang je massumpaya na sitenda mupa. Iya anak zaman sekarang, iya ku jamatta di riolo massikola, seddimi gurutta engka pole, massemmemi gurutta, degaga na marukka. Iya mau ke sidappe di gurunna massumpaya, sikidda mumi. Itu luar biasa anak mau. Iya biasa di massikola, siddimi guru, ko tuttuda monri, de na magau. Iya mau ke anak 20 gurunna maccio ko masigi e. Mohon maaf, iya roko sikola onro ya. Semua guru dianjurkan ke sekolah, ke masjid, temani anak-anak. De na apa sikidda. Makkometto ya, magi passabaranna, kebetulan saya sempat singgung ini sedikit. Magi passabarang anak-anak banyak nakal sekarang? Kata ulama kita, karena orang tua nakal. Nasaba makkeda pepatah Indonesia, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Narekko engka anak-anak mabetta, pasti tomatoanna nonroi. Adanna agamata, magai nomor seddi ye, mohon maaf, Ibu, mohon maaf ini. Tajagai lalo anrena anakta. Penyebab anak nakal nomor satu sekarang selain HP, HP. Karena memang kata ulama Timur Tengah, gurutta pole okko Arab, pole Madinah, makkeda gurutta pole okkoro, perusak manusia nomor satu sekarang bukan narkoba, bukan sabu-sabu, bukan ekstasi, bukan minuman keras. Perusak manusia nomor satu sekarang namanya HP. Nangka mani lalang okko e. Aga tasappa degaga koe. De'ni salai kamara e, mega anak masolang ni salai kamarana. Magi engka maneng okko e. Mappammula kaminang makanja'e, lettu kaminang majae engka. Mappammula maccadarre, lettu degaga pakeang sama sekali engka. Tasayangi anakta, Bapak Ibu, bukan HP. Mega ladde wita ibu-ibu, yang penting mamakko anakna. Weh, kasina. Nappa je umuru PAUD, maccana mabbicara tappa HP nakuasai, sembarang, rusak matanya, rusak otaknya, rusak mentalnya. Tasayangi anakta. Ini yang perusak pertama, HP. Yang kedua, nasanre gurutta, perusak manusia sekarang, passabarna mega anak nakal, makanan. Di Indonesia sekarang pole pega. Mohon maaf di, daerahku saya kalau Ramadan, mega takjil, minuman, makanan sebelum buka puasa. Ternyata dari bosnya begini. Di masjidku, mohon maaf, ini rahasia. Di masjidku sudah tiga Ramadan tidak ada pappabuka puasa. Saya bilang jangan. Kita puasa menahan makanan halal. Masa berbuka puasa makan makanan haram? Nah, hampir satu kampung makkomoro na jama. Baru itu bapak buka ke masjid, baru kita makan. Saya bilang, "Stop, tak ada pembuka puasa di masjid. Masing-masing makan di rumah, baru ke masjid." Karena kita tidak tahu yang mana bawa makanan halal, mana yang bawa makanan haram. Bija to kita cegah, aja naiko. Salah-salah jamanmu. Yang makan aja jamanna berarti anda masjid. Tidak juga, lebih baik semuanya sama. Tak ada yang bawa makanan ke masjid. Apa artinya kita menahan makanan yang halal ketika puasa, tetapi berbuka puasa makan makanan yang haram? Termasuk Bapak Ibu, mohon maaf, mega tu silessuretta, mega dikna mappegau acara. Mega apa wita silessuretta napoji lokro. Loni manre, patini aga lisu. Ipanreang anak-anakta demi Allah. De nulle mattuju wija-wijae, iya ko masalah ipanreang. Hati-hati. Mage na mega anak, mage nulle marengkalingai. Nasaba anu masalah ipanreangi okko tomatoanna. Narimakkuanro Bapak Ibu, tasayangi wija-wijatta, aja nasembarang tapanreangi. Nasaba iyami wedding mancaji wija-wija mattuju narekko salah seddinna makanja anrena. Mega tomatoa koe. Yang penting napattami tahfiz Quran, napattami pesantren, napattami madrasah. Tapi de napikkiriki anrena. Iya, okko mute tapi saya massikola, apa aja matu temme pole okko matu, lao salah matoi magai. Anrena bermasalah. Ya. Jadi kita kembali ke persoalan Bapak Ibu. Penyebab ketiga orang tidak masuk surga nasaba napappettui assilessurenna lokko padanna rupa tau. Jangan. Maka Nabitta, "La yahillu li muslimin ay yahqira akhahu fauqa min salasin." De'na hallala. Aga battuanna Bapak Ibu? Narekko makkeda Nabitta de'na hallala, berarti harami. De'na hallala, de'na wedding siabboko-bokorang rupa tauwe naliweng tellungesso. Aga battuanna? Wedding mukki siabbokorang, wedding mukki sisala-sala tellungesso. Ibu, yakko mecaiki tellungesso, de wewa ko ada, mubombe ko, taroni tellungesso. Nasaba dega tau dega cekna. Makanya agama mentolerir marah 3 hari. Di, engka po tau 3 taunni de pada siwa ada. Di, bene mece okko lakkainna, de ne ada lakkainna. Tellungesso ni, Bu. Yakko meceki okko lakkaitta, aja mate ada, aja mate nasuangi, tellungesso. Tapi pas hari ketiga, hari keempat, ya aja. Madosa gitu. Maka Nabitta, de'na hallala lokko ummakku siabboko-bokorang tellungesso. Ji wedding mua siabboko-bokorang tauwe tellungesso mi. Yakko naliwani de'na nawedding. Ya, itu weddikki mecai, weddikki siabbokorang, tapi aja lalo naliwani tellungesso nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'gaga tau de'gaga cai'na, de'gaga tau de'gaga emosinna, narimakkuanro agama mentolerir, bisa marah, bisa tidak menyapa, tapi jangan lewat dari 3 hari. Ini yang ketiga, Bapak Ibu. Dan mohon maaf. Ya. Oh ya, sudah lewat 8. Lewat berapa Isya? 12. 2 menit ada juga penyampaian di. Pak Gana nih, yang terakhir. Yang terakhir, passabarang na de' nawedding attamai suruga naseng Nabitta, iyanaritu adorakangeng lokko dua itu pajajiang. Ini juga banyak terjadi. Narampe rukutta makkedae namuni pakkapala akorang, pappuasa Senin Kamis, passumpajang tahajud, istri pakai cadar, selalu pergi pengajian, tapi sama orang tua baku bombe, jangankan masuk surga, bau surga tidak akan dapat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya. Bahkan ini dosa, kata Nabi, de' namate seddi tau okko lino narekko madoraka ko dua itu pajajiang sangadinna siruti paccallanna Puang Allah Ta'ala. Kisah yang paling populer kisahnya Alqamah. Iya. Passumpajang. Tapi isessa okko Puang Allah Ta'ala sebelum meninggal dunia gara-gara mabusu lokko tomatoanna. Padahal massumpajang sunna ni. Massumpajang sunna, ya Juraij, mohon maaf, Juraij. Massumpajang sunna ni yolli okko ummana de' nabati-bati. Padahal iyaro yolli ibali pangolli'na tomatoae wajib, itu pentingnya ilmu. Massumpajang sunna, sunna, asal nampa sumpajang sunna. Sunna mi. Matanre umpi angke'na ibali pangolli'na tomatoae. Juraij tetap nalanjutkan salatnya, naabaikan panggilan orang tuanya. Sehingga berdoa kepada Allah, "Ya Allah, aja lalo namate Juraij sangadinna siruntu paccobata, Puang." Dan itu terjadi kenyataan. Artinya apa, tomatoakki? Salah seddi dosa yang harus kita hindari, jangan pernah durhaka kepada orang tua. Termasuk silessurekku iyaro malolo yumpa. Makkeda dan catat, kunci keberhasilan di dunia, bagaimana perlakuan kita terhadap orang tua. Narekko engka anak-anak malomo maneng jama-jamanna, engka naurusu malomo, engka napegau jaji, engka nausaha berhasil, pastikan iyatu ana'e makanja lokko tomatoanna. Tapi narekko engka ana iya najama, iya tassala, iya napegau, iya gagal, iya nausaha, iya rugi, paressa-paressa naseng agamata, maga-aga assisompunganna lokko duae to pajajianna. De' nulle mita deceng lino, lebbi-lebbi pawe ahera, narekko engka anana mabusu lokko dua itu bagianna. Ya, jadi mungkin ini rape pangoloangngi, podo napabarakka Puang Taala eppa. Mega sitongenna tapi eppa pangoloangngi. Yang pertama, aja lalo to maborro. Yang kedua, aja lalo to mate engka inreng. Yang ketiga, aja impappettu assisumbangnge lokko pada tarupa tau. Dan yang terakhir, aja lalo to madoraka lokko dua itu bajatta. Narekko engka iya eppa e salah seddinna yappunnai, makkeda adanna agamata, iharangaki, ihalangki mattamai suruga pammasena Allah Taala. Mello addampeng maraja, narekko engka bicaraku tappasala, de'ga katta manna mappalettu ada-adanna Puang Taala, nato pada madeceng lino onro cinampai lebbi-lebbi asalamualaikum Puang Taala mati, insyaallah. Billahi taufiq wal hidayah. Minallahil musta'an wal itiklan. Subhanakallahumma bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.